Je suis membre في micro club. En fait, c'est الأول نادي تكريا في 1985 تاع scientifique. نديرو كل حاجة عندها علاقة ب l'informatique. Par exemple نديرو création de jeux vidéo من côté تاع les personnages، نديرو تاني 3D، نديرو تاني la robotique، نديرو تاني عندنا section IT اللي نتوشيو فيها la sécurité، نديرو فيها programmation تاع les applications، développement web تانيت. نادي اوزون هو نادي علمي يقوم بنشاطات ثقافية علمية، ولديه عده مشاريع. من اهم المشاريع التي يقوم بها هذا الاولى وعندي هنايا c'est les grains de café. في جال ما نخدموا القهوة من les grains de café، خدمناها من العلف تاع التمر. Voilà, alors نحكموه، نطحنوه et on va voir la poudre هادي اللي نقدروا نخدموا بها قهوه. في بلاصة ما نخدموا القهوة ب les grains de café اللي فيهم la caféine طالعه، نخدموها بهادي. C'est مليحة la santé، en même temps باش ما يكونش عندنا des déchets في l'environnement تاعنا. Voilà le deuxième projet. Le deuxième projet, on a des plaques de construction, on a le charbon actif. Le charbon actif, on les a fait ب les, que ce soit ب les coques تاع اللوز ولا تاع الجوز, aussi les épluchures تاع les graines de tournesol et les noix تاع les abricots et les dattes pour faire du charbon actif. Et ici, c'est les plaques de construction. Les plaques de construction, on les a fait ب les mégots de cigarettes parce que l'environnement, c'est un environnement fumeur. On a trouvé que كاين un bénéfice pour faire des plaques de construction. اللي هما c'est un isolant thermique, un isolant sonore. هنايا عندنا du papier، عندنا ورق مصنوع من القشور تاع الزريعه. احنا نعرفوا باللي الورق يصنعوه من الحطب، تما automatiquement لازمنا نديرو déforestation، لازمنا نقطعوا الحطب باش ندو la pâte à papier cellulose. Donc حنا قلنا pourquoi pas ندبروا مادة اوليه واحدة اخرى نقدروا نلقاو فيها la cellulose هذه. كي لقينا، دينا les recherches، لقينا باللي الزريعه فيها pourcentage تاع 57% اللي راه اكثر من ال pourcentage تاع السيلولوز اللي نلقاوها في الحطب. وحنايا ال peuple algérien كامل يكونسومي الزريعه، نلقاوها partout في les rues ب quantité énorme، des quantités بزاف. Donc قلنا pourquoi pas نطموهم، نستعملوهم في حاجة واحدة اخرى. نعرفوا باللي الجزائر راهي مكلاسيه من les pays الكبار اللي مازالوا يوتيليزيو البلاستيك ونعانيو من la pollution. Donc عندنا le premier projet هو un bioplastique، la base تاعو c'est l'amidon. L'amidon تاعنا درنا l'extraction من le pain recyclé. Donc l'Algérie مكلاسيه من les pays اللي مازالوا يكونسوميو، مكلاسيه من les pays اللي كونسوميو بزاف le pain. En plus كاين le gaspillage تاعو. Donc حنايا نقدروا نلموا هذاك الخبز اللي يترمى، نديروا l'extraction تاع l'amidon باش نخدموا un bioplastique اللي رومبلاسي لنا البلاستيك اللي رانا نوتيليزيوه واللي سبب لنا la pollution. Le bioplastique تاعنا يديغرادا في 24 heures في الماء و une semaine sur la terre. و deuxième projet هو valorisation des cheveux. Donc كاين بزاف les salons d'esthétique، كاين les coiffeurs، les coiffeuses، en plus ولا الشعر يترمى partout. قلنا pourquoi pas، tant que فيه des pores يابسوربيو la matière organique، علاش ما نوتيليزيوهش باش نحو la pollution في les rivières، في les mers، في les plages اللي عندنا. دوكا ولات l'Algérie راهي تيتيليزي هاد la méthode. Je suis artisan savonnière agréée par l'État. Donc le projet تاعي هو les savons spécialement. Donc les savons à effet thérapeutique. Donc راح يداويو la peau و les problèmes اللي كاين في la peau. Bon، كانت حاجة مليحة، super super bien، parce que الشركة الناشئة ولا un projet جديد ولا idée جديدة لازم لها تبان ولازم لها حاجة sûre شغل 100%.